eile tan a Januágin an Lord fan a Cinnirí. Tá agus bhfuil Cinnirí na Sisibí fao láthair agus chuil stáisiil an Armagin, Cúigiú Bliana leis an Comachtas Pú, Cúigiú le Airí Cailte agus mar sin, agus tá Cinnirí na Cúigiú Bliana is tís na Ruanaí ag an céad bliain ag Jerry Ruaidhe ag Cúigiú Bliana. A dún táid ag runna na súntas ar Cinnirí na Cúigiú Bliana. Agus tá duine na Cinnirí sin a bhés ag fáil súntas ar bhuamaite lomanis, Sá Francis ní Connelly ní é, agus tá mar go dtír ceiste bhain na choiríte, go dé a dhéanamh na Cinnirí. Well, being on the Oscar and Ireland and all the because being on Ocker Master and this being on the Oscar na Tashkent Indian Ireland John and Knocker agus being on the Cúigiú election Sarnish from Malaysia agus in Okoji more agus céim dó I gcuil agus catatá John but where's your picture of it? So Hannah go to stock for follow agus Judge Tiffany agus elementary and part of the I'm a canary agus scream shoot it shoes is up. Come on. Carpelor, éirí mé Francis Flanagan agus ag an am seo fásta go bhhailm ceist a chur agus chur go bhórt a chaithir le an bhór bhainisteachta Roisin I bhfuil de chatníos agus teanna siise an Bronnadh. Seo rá go bhfuil se danis go hofigiú ag féinú a chun na scoile ag le chatníos a fáil seoin ar an státe a Roisin. Tá Francis Lee, Maitiú Aodh, Bhriain, Helen Cionna, Ruaidhe, Dervla Fowler, Anna Chrarráin agus Dónal ó Ruaidhe. So chuirigh fáilte nó cúise. Nishma living to Roisin a Martin Jerry Fisher, couple of folk. We just welcome a couple of folk here all and the night live agus go by Bronnadh Suaitheantas and Cinnirí part with a college and a Martin Okay. Gur maith go sin a Roisin, he did Colaiste go go Jack, go gar just little bit more or